Ministra Saúde seidauk fó resposta ruma ba AMTL kona-ba pedidu suspensaun ba karta sirkulár ne'ebé ministra hasai iha tinan kotuk. Iha loron 17 fulan Dezembru tinan 2024, Ministériu Saúde hala'o diálogu ho Asosiasaun Médiku Timor-Leste kona-ba karta sirkulár ne'ebé Ministra Saúde hasai iha loron 29 fulan Outubru, ne'ebé bandu médiku sira atu halo prátika iha klínika privada sira. Nune'e iha diálogu ne'e AMTL hato'o rekomendasaun ba Ministra Saúde atu suspende hodi revoga sirkulár refere, tanba tuir sira Ministra Saúde hasai sirkulár ne'e fora husi Rezolusaun Governu númeru 57/2024, loron 4 fulan Outubru, artigu 9, kona-ba implementasaun rejime eskluzividade. Tanba ne'e Vise-Ministru José dos Reis Magno promete sei hato'o rekomendasaun ne'e ba Ministra Saúde hodi fó resposta por escrita ba Asosiasaun Médiku Timor-Leste. Maibé besik fulan ida ona Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral la fó resposta ba rekomendasaun hirak ne'e. Nune'e iha loron 7 fulan Janeiru ne'e, Asosiasaun Médiku Timor-Leste hatama tan rekursu ba Ministra Saúde. Husi 17 até agora, ami seidauk simu resposta, karta por escrita, ne'ebé mak antes prometidu tiha ona, iha 17 de dezembro, nune'e ami koko atu hato'o ami-nia rekursu ierárkiku ba Ministra Saúde. Kona-ba asuntu ne'ebé mak hanesan, kona-ba sirkulár gias númeru 2 ne'e. Ami hein, tuir, nasa, ya, apa, aturan administrasi ne'ebé mak iha, wainhira ami hatama ona rekursu ida-ne'e, ita hein iha 30 dias nia laran, ita hein ministra ninia tempu atu bele responde karta ida-ne'e. Ya, se la iha, seidauk iha responde karik, mungkin ami sei halo enkontru fila fali, atu bele hatene langkah selanjutnya saida mak ami sei halo. Maski Ministra Saúde hasai ona karta sirkulár hodi bandu médiku sira atu la halo prátika iha instituisaun privadas, maibé tuir observasaun GMN, médiku sira nafatin halo prátika iha klínika privada sira fora husi oras servisu. Ho asuntu hirak ne'e iha Konsellu Ministru kuarta ne'e iha Palásiu Governu, jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ba Ministra Saúde, Elia, maibé Ministra Saúde la tun husi odamatan boot Palásiu Governu, ne'ebé baibain jornalista sira hein, no tun fali husi odamatan Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino iha parte liman loos. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.